أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وآل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Dan apabila engkau belum lagi sumbahyang sunat qabliyah subuh, maka kerjakanlah. Dan memadailah sumbahyang sunat subuh itu untuk menjadi sumbahyang tahiyatul masjidi. Walau kita kada baniat, tapi mencukupakan. Lamun handak membedaakan, artinya lihati situasi dan kondisi, lamunnya sampat haja, haja handak batahiyatul masjid, lamun misalnya kada sampat lagi, langsung ja sunat subuh, ya kah? Nah, ayatnya alam bi alam atau ayatnya qul ya lawan qul huwallah. Dan apabila engkau selesai daripada yang demikian itu, maka hendaklah engkau berniat iktikaf di dalam masjid. Jadi sunat, apa ngarannya, sunat subuh lawan sunat tahiyatul masjid sudah, lalu baniat iktikaf di dalam masjid. Artinya nilai iktikaf niatnya beda pulang bahasa. Nah, dan bacalah doa yang selalu dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah sumbahyang sunat subuh. Ada kada lah nang di kitab Al-Imdad nih, atau anu Risalah Madadun Nabi, ada itu nang cetakan Sekumpul ya kah, ada doanya. Nah, kalau Az-Zahra itu di Al-Imdad, nah kalau itu anu catatannya halaman 239, doaul fajar atau doa sumbahyang subuh nang sasudah napa, Allahumma bihaqil hasani wa akhihi wa jaddihi wa abihi wa ummihi wa banih, najjina minal ghammi alladzi nahnu fihi ya hayyu ya qayyum, nas'aluka an tunawwira qulubana binuri ma'rifatika. Nah, lalu tadi anu berbaring sebentar ya kah, di lambung kanan, bahadap nang kaya urang, napa ngarannya, mayat dimasukkan ke dalam kubur. Jadi situ satumat barabah, barabahnya jangan guring. Nah kah? Kalau asa bahanyut-hanyut, nah, nang dibaca semalam, Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Azrail wa rabba Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ajirni minan nar, tiga kali. Mbah tu bangun ai pulang baasa. Nah, hanyar kena sambungannya baca la ilaha apa, la ilaha illa anta, la ilaha apa, ya hayyu ya qayyum 40 kali. Kemudian sambung lagi dengan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100 kali. Hanya subhanallah bihamdihi subhanallah azim astagfirullah. Ya kan, tu nang kaya biasa nang kaum rajinnya kada lah. Nah, mana ditambahi tadi bagus lagi dengan apa, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Kemudian lamunnya sampat waktunya subhanallah bihamdihi subhanallah azim astagfirullah. Nang dua macam ini adalah di antara amaliyah pintu rezeki. Nah, bagus kalau telah subuh pulang membacanya. Nah, lalu disuruh kita membaca doaul nang pernah, nang selalu dibaca oleh Nabi, yaitu doa sunat sumbahyang subuh. Panjang pang doanya, ya kah? Pokoknya di Imdad tuh halaman 239, ya kah? Lamun sumbahyang di masjid nih, paksa membawa napa kitabnya misalnya. Sarah ai handak di rumah kaya kah. Napa bacaannya, Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha syamli. Nah, supaya umur kita baisi tadi ya kada lah. Nah, subuh tuhuk jua kita ni guringan sudah. Nang bahari malayur tu sudah tuhuk haja, nang sudah tuha ni jangan tapi anu lagi. Kalau pina bakajut, kalau, ya kan? Maka kada bapadah pang lah, Bang. Ya kah? Nah, sudah tuhuk ja waktu anum, ya kah? Sakahandak haja artinya, anu, jam berapa kah bangun, jangan, ya kah? Nang sudah tuha ni sudah ditagur Tuhan sudah, ya kah? Rambut pina putih sudah, ya kah? Gigi pina paculan sudah. Apa lagi? Nah, ditagur Tuhan, ya kah? Ya kah? Sadang ai sudah. Nah, malahan Allah Ta'ala itu lebih cinta lagi kepada hambanya nang mau sadar, unda sudah tuha, bah, Allah Ta'ala katuju banar. Dan Allah manunggu-nunggu hambanya nang sudah, nang artinya inya sadar tuha nih. Ya kah, pabila jua nyawa bahadap lawan unda, nyawa bapaling tarus, sadangkan unda manampakakan apa nikmat unda lawan nyawa, hari-hari unda bari nikmat nyawa, nyawa kada tahu-tahu lawan unda. Sakarang unda garingakan nyawa nah, mangarti kah nyawa kada kah? Kan itu bahasa Allah Ta'ala nih, berarti Allah Ta'ala sayang lawan kita, tapi hambanya bisa kada paham. Tuhan manyakiti unda tarus jar. Nah, manyakiti jar. Padahal nyata dinikmati Allah Ta'ala, dinyamani mulai parut uma sampai umur nah berapa, misalnya 50, ya kada lah. Sadang ya sudah, misalnya tuh. Apalagi kita, alhamdulillah, kita ini berada di tahun 1444 Hijriah. Ya kah? Nah, artinya bukan umur kita bertambah, tapi berkurang. Nang 1443 Hijriah tu kada kawa lagi dibulikakan. Ya kah? Seandainya waktu bisa diputar, kada kawa diputar-putar lagi. Ikas itu pang sudah. Ya kah? Nah, sekarang tahun nang akan datang ini nah. Ya kah? Kita artinya jar urang kampung tuh jarat mati. Apa jarat matinya? Dah handak baibadat, handak menuntut ilmu, ya kah? Baibadat itu ja dua macam sampai ka mati. Nah, bagus niatnya kita, ya kah? Karena ujar Nabi, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Urang nang paling baik tu ujar Nabi nang diberi Allah Ta'ala nikmat panjang umur, bagus pulang gawian. Ya, kita ni kada tapandang nikmatnya pang, tapandang Allahnya, nang kita lihati nikmat haja, karena awak kita diliputi oleh nikmat, lalu kita tacangangi nikmatnya haja, bukan Allah Ta'alanya. Jadi masih tahijab lawan nikmat. Ya kah? Dinyamani Allah Ta'ala tarus kita hari-hari. Cuma kita kada marasa. Sedangkan tugas kita di dunia adalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yaitu baamal, baibadat di dunia sini. Ha? Orang nang masuk surga itu pertama beriman, lalu baamal soleh. Alladzina amanu wa amilus sholihat. Amal soleh itu macam-macam. Ya kan, sesuai dengan kekuatan dan profesi masing-masing. Apapun bentuknya. Wa syarrukum man tala umruhu wa sa'a amaluh, dan orang nang paling jahat ujar Nabi, umur panjang, awak sehat, ya kah? Anu, kesempatan ada, tapi disia-siakannya, itu nang paling jahat ujar Nabi. Nabi baucap ya kada lah. Jadi umur Allah Ta'ala sama mambari, artinya masing-masing, cuman panjang kadanya aja lagi. Nah, jadi masing-masing maandak, artinya kesyukuran awak kita, di mana kita maandak awak kita ini, apakah di tempat-tempat ibadat atau di tempat-tempat nang kada bagus, ya kah, nang dilarang oleh Allah Ta'ala. Sedangkan umur kita berjalan, bakurang, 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 ya kah? Nah, lamun kawa sadar, untung, ya kah? Berarti Allah Ta'ala sayang lawan kita. Jadi lamun sudah tuha tuh jangan jadi orang tuha kaladi ya kah. Semakin tuha semakin balanji. Nah, jangan. Jadi jadilah orang tuha nang sadar diri. Unda sudah tuha, unda kada kawa lagi bayokian bisi, ampih. Tuha sudah, kadada jua nang kacar kira tuh, kira-kira tuh. Nang kacar tuh nang kai-kai jua. Sesuai umur jua. Udah kah? Nah, Allah Ta'ala managur. Jadi bahasa cinta Allah Ta'ala lawan hambanya, apabila hamba mengerti, oh, kenapa jadi unda pina kaini nah hidup, kenapa jadi unda pina garing, Allah Ta'ala sayang lah unda, unda ditagur Allah Ta'ala, alhamdulillah. Tapi lamun sudah dilanjur Allah Ta'ala, Allah Ta'ala kada tahu-tahu lagi sidin, biar aja situ. Nah, berarti Allah Ta'ala kada sayang. Kaya kita lawan anak jua, kita lihatakan dia berarti kada sayang lagi tuh. Tapi lamun kita tagur, kita pukul inya, itu bukan pukul napa, pukul maajab inya, tapi pukul sepukulan sayang supaya inya bujur baik gawiannya. Amin tuh. Nyawa anak lah jangan bulik malam, subuh inya bulik kan. Ya kah? Pintar anak-anak wahininya. Ha, iya kah? Nah, itu doanya tadi lah. Nah, kita baca doanya gini. وتجمع بها شملي وتلم بها شعثي وترد بها ألفتي وتصلح به ديني وتحفظ بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتبيض بها وجهي وتلهمني بها رشدي وتقضي لي بها حاجتي وتعصمني بها من كل سوء. Jadi pas nang وتقضي لي بها حاجتي itu sambat hajat pian apa? Nah, itu lah, ya kan? Artinya, ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu akan rahmat yang turun dari sisimu, yang dengan rahmat tadi engkau memberi hidayah di dalam hatiku. Jadi rahmat Allah Ta'ala nang turun, nang kita pinta kepada Allah, sehingga rahmat tadi nang menjadi petunjuk di dalam hati kita. Jadi kita meminta rahmat. Arti rahmat itu kasih sayang Allah. Ya kah? Nya ada Rahman, ada Rahim. Kalau Rahman itu terkhusus bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau Rahim bisa dipakai untuk hambanya. Ya kah? Rahim nih. Nah, seperti kasih sayangnya seorang ibu kepada anaknya. Nah, ya kah? Seperti Nabi kita sayang kepada umatnya. Nah, ini Rahim. Tapi kalau Rahman itu terkhusus adalah nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu, di dalam Dalailul Khairat, nama Nabi itu 101 ngaran sidin ada nang di situ Rahim. صلى الله عليه وسلم سيدنا رحيم صلى الله. Coba buka Dalail ya kalau lah. Nah, ada di situ ngarannya Rahim. Allah Ta'ala menurunkan rahmat, baisi rahmat 100. Allah Ta'ala nih, jumlahnya rahmat itu 100. Kemudian nang diturunkan ke dunia ini, ke bumi ini hanya sabuting rahmat. Satu rahmat. Jadi sisanya 99 rahmat itu Allah simpan di hari kiamat kena. Jadi luar biasa rahmat Allah Ta'ala nang 99 kena. Artinya di sana kena lebih kasih sayang Allah Ta'ala lagi. Nang turun ke dunia ini hanya sabuting rahmat. Dengan satu rahmat inilah seorang hamba, ya artinya bakasih sayangan lawan hamba nang lain. Seorang ibu kasih sayang kepada anaknya, ya kah? Nah, itu tuh, jadi satu rahmat itu aja nang diturunkan Allah. Binatang kasih sayang kepada anaknya. Nah, itu di antara nang satu rahmat tadi. Bayangkan nang 99 disimpan Allah kaina di hari kiamat. Jadi luar biasa rahmat Allah Ta'ala itu, إن رحمتي واسعة, bahwasanya rahmatku itu amatlah luas, ujar Allah Ta'ala. Di antara rahmat Allah Ta'ala, ya kada lah, lalu kita anu, apa ngarannya, anu, bakasih sayangan lawan laki, lawan bini, ya toh, itu di antara rahmat Allah Ta'ala. Lalu terjadilah nang disebut dengan perkawinan atau pernikahan karena ada rahmat di situ tadi. Jadi rahim itu menampakakan rahmatnya kepada siapa? Kepada hamba-hambanya. Nang 99 tadi itu ditaruh, diandak kena di hari kiamat. Cuman satu nang diturunkan Allah ke bumi ini. Dan dengannya rahmat tadi, Engkau himpunkan yang bercerai-cerai dari segala urusanku. Jadi kita meminta kepada Allah, artinya urusan ulun nang jar kita bercerai-cerai itu maksudnya model kacau tu lah, kada kakaruan jar kita, diurus di sini, di sini pulang, ya kah? Di situ ditambali, di sini pulang merungkang. Nah, ya tak? Lalu kita meminta dengan rahmat Allah Ta'ala tadi, semua urusan ulun artinya terhimpun, tersimpul. Jangan sampai daur, ya kada lah. Jaka urang nang model handak tulakan tu model macam-macam, anu, apa ngarannya, mobilnya lah mogok, napa-napa kah. Nah, itu ngarannya bercerai-cerai. Lalu kita meminta dengan berkat rahmat tadi, artinya semuaan simpun, kadada apa, kadada halangan dan lain sebagainya. Nah, itu tak. Dan dengannya rahmat Engkau kumpulkan yang bercabang-cabang dari segala pikiran kami. Nah, ya kalau lah. Kita nih macam-macam, masing-masing beisi pikiran, beisi urusan. Lalu supaya artinya Allah Ta'ala jangan, artinya pikiran tadi jadi satu aja, jangan disimpulakan supaya nyaman, supaya kepala jangan sakit, ya kah? Lalu supaya jadi satu aja, jadi jangan bacabang-cabang, tapi meminta dengan rahmat Allah Ta'ala. Artinya semua urusan ada solusinya, jalan keluarnya. Nah, kita meminta kepada Allah di subuh tadi. Dan lagi dengan rahmat itu Engkau pulangkan segala yang menjinakkan hati kami. Ya kah? Jinak artinya di apa ngarannya, ditakumpul lawan kita sesuatu nang jinak tadi. Jadi hati-hati nang kada kakaruan lalu nyaman jadinya. Dan dengannya rahmat Engkau perbaiki akan agamaku. Nah, ya kah? Nang asalnya kada bisa agama, wahini bisa, ya kada lah. Minta lawan Allah. Nah, belajar ya kah, tunggal dikitan. Nah, ya kah, apalagi kita nih nang penting tu dahulu mun handak mahadap Allah Ta'ala nih lah, artinya ilmunya dahulu. Ya kah, ibadat. Jadi ibadat tu mahajatakan ilmunya. Apa ilmunya? Ilmu ibadat nang kita gawi tadi, misal contoh sumbahyang. Nah, lalu kita diwajibakan manuntut ilmu mulai mana? Mulai randahnya, mulai masalah fikih nang di bawah, ya kah? Masalah beistinja, banyu nang mutlak, banyu nang mustakmal, banyu nang najis. Ini tahu, ya kah? Hah? Jaka kawa dah. Oleh sebab itu inya kita wajib menyakulahkan anak tadi masalah agama, masalah tadi kaifiat tentang ibadat tadi. Ya kan, masalah napa? Nah, masalah banyu, masalah baudu, masalah mandi, masalah sumbahyang, itu wajib hukumnya. Ya kan, supaya kena inya pabilanya inya sudah artinya ganal, ya kada lah, lalu inya balaki misalnya, tahu sudah, lu nyaman ai lagi nang laki ni, kada tapi ngalih lagi malajari. Tapi lamunnya mulai lagi halus jua, mulai lagi inya bujangannya kada tapi tahu masalah agama, kasihan pang nang laki ni lah. Ya kah? Pas badudua misalnya pulang nang laki kada bisa jua, pas akur. Artinya kada bisa jua. Nah, tadi mapa kisahnya? Nah, balajar ai, nang laki balajar, nang bini balajar, masih lagi ada kesempatan. Napa namu nang bahari kada tahu kisah, ya kada lah. Nya ujar benang dangar tu wahini lamunnya handak kawin itu, handak nikah tu kalau di KUA tu ujar aja pang lah, ditakuni hulu nang handak kawin ngini masalah baudu, masalah sumbahyang, masalah mandi, bujur jua ya kah? Ya bisa. Iya nang manggatar tu. Manggitar dasar kada bisa ya, Pak. Paksa dilajari dahulu, nyawa kaina haja dulu akad. Ya kan, belajar dulu berapa hari. Paksa dipending dulu. Nikahnya dipending, napa? Kada bisa. Ai, pangulu tu bertanggung jawab. Ya kah? Bertanggung jawab karena inya manikahakan. Sedangkan nang dinikahakan kada tahu masalah agama. Ya kah? Mandi wajib kada tahu kaya apa. Nah, sah lah sumbahyangnya? Kada sah. Baudu kada bisa, cipui-cipui. Ya kah? Nah, ini jadi perlu, ya kah, perlunya, artinya lamunnya inya sudah bujangan tu nah dilajari agama, ya kada lah, inya pasti kena nang lalakiannya mintu jua, sama haja jua, ya kah, harus alim di bidang nang masalah ngini nah, supaya inya tahu, ya kah, atau belajar jua misalnya anu bab haid, ya kah, harus tahu jua nang laki lah. Mbah, kada tahu kisah ngitu kena ya mauk tu. Kada wajib guru aja, wajib, wajib jadinya. Kenapa? Karena ikam harus tahu, nang bini kada bisa ya, Bapak. Iih, ada urang pian lah mati laki, minggu itu jua langsung kawin pulang, han, kada tahu baidah, kada tahu. Kaya apa itu? Sakalinya haru mantan bahari nang manikahi. Mantannya jua anak lakas. Kada tahu kisah agama, kada tahu. Kaya apa hukumnya? Bazina hukumnya. Kada gagampangan, balum baidah lagi, balum barasih. Dinikahinya sudah. Nah, ini pang ya kalo lah. Jadi kada kawa sembarangan agama tu, mun kada tahu batakun tu ja ubatnya. Ya kah? Jangan dikulum, dikulum aja. Kada kawa ya kah? Nah, itu pang untungnya fungsinya urang alim ya kalo lah. Kalau masyarakat tu tahu ya kah, fungsinya urang alim ya, inya paham dan mengerti. Dan dengan rahmat itu jadi wahini, ya kan, dasar kaya itulah. Jadi supaya apa ngarannya nang si kawin ini, inya dasar tahu, ya kah, tentang agama nih. Jadi badudua, karena urang manjalani hidup ni kada nang satumat pang ya kalo lah. Nah, ya lamunnya artinya model kada balajar ya seadanya ya kaya itu pang kena. Ya kah? Baanakan batambah mauk lagi, ya kah? Hah? Pampresnya, ya kah? Nang kana najisnya mana, nang inya kada tahu, saculup-culup haja, mana tahu. Sayangnya guru ai banyu jar. Nah, itu bukan masalah sayangnya banyu, kada. Sah kadanya nyawa sumbahyang, nah, itu nah jadi masalah. Kada guru ai, ulun kada sembahyang jua, nah, ya, cara nyawa ai. Cocok banar, ya kah? Tapi Allah Ta'ala tetap sayang lawan hambanya. Ini berapa tahun berumah tangga sudah nih? 40, 50. Kaya itu pang gawian, lalu ditagur Allah Ta'ala. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Lalu digaringakan Allah. Wahini kada badaya lagi. Sekarang ujar Allah, nyawa sadar kah nah? Unda sayang lawan nyawa. Nyawa paling tarus lawan unda. Ini bahasa cinta Allah nang kadang-kadang kita kada kawa memahaminya. Karena kita tahu nang di utak kita nih, nang ngaran Allah Ta'ala sayang tuh diberi nikmat, tarus itu ja nang kita tahu. Tapi lamunnya datang bala, ini seolah-olah ajab lawan inya, Allah Ta'ala kada sayang lawan unda ja. Padahal kaparat dosa. Kan bahasa cinta Allah, tapi kita kebanyakan kada kawa mempahami karena kita bungul. Lawan Allah Ta'ala nih kada kenal, oh kaya ini Allah Ta'ala, ya kah? Hah? Unda garing berarti aku nih, ya kah? Apa ngarannya, diampuni Allah dosa-dosa kecil aku, alhamdulillah, syukur lawan Allah Ta'ala. Bah, tugasnya apa? Ambil obat, bismillah, ya kah? Biniyati syifa bi barakatil Mustafa, tuntung. Ampih kada ampih itu urusan Allah Ta'ala, berarti dosa unda diampuni Allah. Nah, makanya tadi sabuting rahmat aja nang diturunakan tuh, ya kah? Hah? Tapi kita kada kawa mempahaminya karena kita nang tahu nang ngaran nikmat itu, itulah sudah. Itulah nikmat di kita. Lamunnya bala, ini berarti Allah Ta'ala kada sayang lawan unda janya. Nah, padahal Allah Ta'ala sayang. Sayang banar sidin ya kalawan hamba-hambanya. Apalagi menjadi umat Nabi Muhammad itu sudah kita kada kawa membicarakan lagi, saking untungnya ada jadi umat Nabi Muhammad. Dan dengan rahmatnya Engkau peliharakan akan segala sesuatu yang goib-goib. Jadi kita baisi napa ngarannya, apa ngarannya, simpanan atau baisi benda, ya kalo lah, napa nang kita simpan, kita minta peliharakan lawan Allah. Lalu kita handak guring tadi, samuaan nang diinjami Allah Ta'ala lawan kita nih, kita serahkan lawan Allah. Nah, wa ufawwidhu amri ilallah wallahu basirun bil ibad. Ulun serahkan semua perkara ulun lawan Engkau, ya Allah. Samuaan nang pian bari, nang pian artinya amanahi lawan ulun, malam ini sabarataan ulun serahkan lawan pian. Bahimat maling handak masuk kada kawa pian. Karena kita menyerahkan lawan Allah. Tapi lamun kita menyerahkan lawan penjaga, satpamnya, satpamnya bisa guring jua, ya maling masuk tuh. Ya kah? Nang ngaran makhluk. Tapi lamun menyerahkan lawan Allah Ta'ala, ya kah? Itu nang paling hebat sudah. Ya kisah maling masuk, maka kada kaluar lagi. Bingung maling, kacam apa ngini? Kaluar kada kawa, masuk kawa, kaluar kada kawa. Sakalinya, ya kah, bakisah ai. Unda malam tadi mambaca Ayatul Kursi, tapi kada tuntung. Taguring. Sakalinya Ayatul Kursinya kada sampai habis. Mandai jar maling unda nih, jaka tahu jar maling unda kada handak masuk, ya kah. Kaluar kada kawa lagi. Sama ai bohong, ya kah. Kisah aja pang itu lah, ya kah. Nah, ya kah. Nah, Allahu la dibaca handak guring, bismillah, ya kah, 21 kali, ya kah. Jar guru semalam, lamun handak artinya awak sehat, ya kah, umur panjang, handak guring tu baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, kemudian Allahu Akbar 34 kali, 100 ganap jadinya. Insya Allah pian awak sehat aja, ya kah. Anu ngarannya artinya awak ni nyaman-nyaman ja, siangnya isuk tu merasa segar aja awak. Nah, itu ja amalannya. Nang sebagaimana Nabi memberikan amalan ini lawan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Nah. Tapi pamakan jua ya kan lah, pamakan tetap jua dijaga. Kita ni minum obat tapi pamantang kada dijaga, kada kawa jua. Ih, hantup tarus, ya kah? Kambing hantup, ya kah? Sapi hantup, samuaan. Iya nang baputar tu rumah. Rumah baputar, orang kada nang baputarnya, mun rumah sidin baputar. Padahal bukan rumahnya nang baputar, ya kah? Kepala sidin nang baputar. Bagoyang, ya kah? Ah, itu. Oh, kada gagampan rahmat Allah Ta'ala, ya kan lah. Nah, ini jadi kita nih diliputi dengan rahmat Allah Ta'ala. Namanya paham kita nih lah. Ya itu tadi, rami jadinya karena kita diliputi oleh rahmat. Lawan laki bini tu karena kita urang nang laki bini ngintu diliputi rahmat. Jaka kada bakasih sayangan kada takumpul. Han, ya kah? Lalu pulang jadi dalam kitab situ dipadahakan kewajiban seorang perempuan yang ia mempunyai suami, di antaranya yaitu adalah dawamu zinah. Maksudnya, ya kah, artinya ya jangan bebarang haja, ya kah, bapakaian, ya kah, jangan bebarang haja lawan laki tuh. Ya, kaya apa bahasanya tuh lah. Artinya jangan kurisaan mintu ja, ya kah. Ini kasih nang kaya datang pahumaan ja lagi. Ih, sian kuitan kita bahari, ya kah, ka pahumaan sidin. Ya, ih. Maka dasar bujur pian urang bahari tu, salusin anak 10, anaknya batapih di dada ja. Jaka nang laki batapihan aja jua. Sama kada basalawar badudua. Nah, lakas banar bapakulih, ya kah. Coba kuitan kita. Han, uyuh banar sidin, ya kah, mana bahuma, ya kah, kada gagampangan. Alhamdulillah anak sidin jadi-jadian. Artinya jadi kaya urang jua tuh. Bahkan bahari makan pisang aja. Ingat lah pian bahari kuitan pisang ja bahari. Pisang, ya kah? Wahini kan banyak macam-macamnya, susu kaleng, susu kotak, apalagi biskuit, biskuit Milna tuh banyak wahini. Kalau bahari pisang ja. Ya kah? Ngintu ja nang diuntal, ganal ai inya kaya urang ai jua han. Wahini diuntali pisang kakanakan wahini kada tahan lagi pinanya. Lain seberaannya. Bedanya kah? Nah. Alhamdulillah. Dan dengannya rahmat Engkau ilhamkan kepadaku petunjuk, dan dengan rahmat Engkau tunaikan segala hajat-hajatku, dan dengannya pula Engkau peliharakan akan aku dari segala kejahatan. Nah, kira-kira itu ja nang ulun sampaikan. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan dengan berkat majlis, dengan berkat kitab nang kita baca, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir batin seumur hidup. Begitu juga dosa dan kesalahan abah mama kita, keluarga kita, kakawanan kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan selamat dunia dan akhirat. Ala tilkan niyat wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت